Bekunore juju aro mui no bolok koyecho gelawaro tomare demairi toge se bolok ko dege yole demairi paro yai mal surulunge wesong se bolok ko dege angor yole ami guru sorana ihudu machini bitte bacche awedi siru tamene jire gari ini lingi jallo yaro darbo jini kore halongot suma hore mal suri lungi ji iben olode mal suri adaman bol piye agede doganani ibeni bago pijendi norom jaga hene boji piyo bago pijendi aire puro genja genji হয়তো একদম ব্লক বানাতে সময় লাম্মেও হয়তো একেজে লই আমি মালসুরি তুল ইবেনি অলরেডি ব্যাগ মালসুরি গে নাইতে ফটো লাইনত যেনি বিদিরে সময় ওই আদামান সেনি কিন্তু সিন্দি জেনো থাঙরং এই গাড়ি ঘুরে যাতে যাতে সাবেও আই সাকমা আদামা এতে ইবেন bol piye age nole jaga ni balok kono loy jitte potani hiju doloye malsuri tul balok tur ro obola pray halabanni hurure Silkur dolo goi potani oi okan udra sotamuk to re dora hore iya ansare so dekha fi jadi ulle huri bhe goi sengalo huri bode nole gari bara no habe goi tom hotto ne bolok bani khawar hari odo kenalahi e bolok kun dalle yo aro Indila indis pray net sulu ene ole 4G age ikke ami yotai bang passenger ne pojabure lobak parange tara pojabure loilai tayar jabang dia ejo songe na ide malsuri dagi dia tani sangadik doloi amata jongulo tani selemalani ene selemalen Coro udah dul lagi petani. Kintu amain di dobar jelok kena bongin waci. Gorani ya gede yeni bekani bidire somi bebak koy kenjengo bare bekani puribo. Jabango yaro. India le kan aramme cairi atar udonot. Friday ge am gach chatol gach siniken gach telemalen goro area pray thanda thai enolade malsuri biopi ganai biecha boy mogan iben sangadik bol pe yoi song malsuri anjel lo yami Ibeni ola bidire di potano to balatur eka bidire urine segurani odege to marde ode yeni bekane sanote malsuri ada manjara jara nodego eche to mare bolok ko degelu hetani aide ibeni te photo side that goron na yeni it bole बहुत बल पे ये आगे सेनी बेकाने बिदरे राय गोराने हियनी हे नो मालसुरित नारियल गाछ জাগানে একদম আর থল সাংঘাতিক বল পেয়ে লাগে ঘর তুললেও ন অসুবিধা ন বোধহয়
যাই হোক যে তোর হারে মুই তোমার মালসুরি ব্লগ করতে গেল সাবস্ক্রাইব করে দিবা দে।